A very good morning and Jai Hind, my dear students. How are you all? I hope that you are fit and fine and you are taking proper care of yourself, right? So, as weather is getting colder sometimes and sometimes it's becoming warm, so it doesn't mean that you won't wear sweater. You have to wear it, right? So take care of yourself. And now today we are going to do the exercise 9.2 in book, right? We are going to do today the book work. Here in this exercise, we need to do question number C and D in book, that is on page number 151. But if you want question number A and B, you can do by your own. It's totally up to you, but it's very interesting question. So if you want, you can do by your own as a homework, because there is not much homework today. So if you want, you can do question A and B. That is not in your course, but you can do it. It's very easy. Like in question number A, there are some items given, and let me show you. Now see, this is the question. Here are some items given in the book, and there are three name of the child, what they have brought, what they have bought it, that is written, and how much they have written taken, like one ball, two pencil, one doll, and here the price of one item is given. So you need to write the amount and you have to add. If you want, you can do it. If you don't want, just leave it. Now question number B is tick the correct statement and correct the incorrect statement. If the statement is correct, you have to just put a tick mark here. But if the statement is wrong, you have to correct it. Like kaha mistake hai. Like first one is given, Mohit has 3 coins of 50 paisa. So he has 150 rupees. No, it's wrong na. So यहाँ पे क्या हो जाएगा, he has 1.50 paisa. Decimal is missing here. So that only you need to do correct. So if you want, you can do question number A and B by your own, and question C and D we are going to do right now. Okay, so let's start. Now see here, question number C is color the money Ankita needs to buy each item. Write the amount left over. ठीक है, क्वेश्चन बोल रहा है color the money Ankita needs to buy item. ठीक है, the price is given here. You can see. Let me round it. See, this is the price given to you of each and every item. So what you have to do, like this balloon is of 28 rupees. So here we need to color 28. Like this is 20. So we need to color this 20. This is 5, 6, 7 and 250 paisa makes 1 rupee. So we have colored how much? 28 rupees. So we need to color this much, and whatever is left over, like this is left, we need to write the amount here. So let's start and do it. Alright, so first of all we will be doing the first question. Now see, here rupees 28 is given. This is rupees 20. This is also rupees 20. This is 10, 5, 2, 50 paisa, 50 paisa, 25 paisa. Right. So now, first of all, सबसे पहला काम है, we need to color 28 rupees. So how to do? Let's do it. सबसे पहले हम 20 rupees को color करेंगे. Okay. I am doing it with yellow. You can choose any color, whatever you want. After 20, we need 8 rupees more. If we will color 10 rupees, so it will be wrong. 30 हो जाएगा. So we need to go down here. We have to color coin now. That was the symbol of note. Now we are coloring the coins. 5 rupee coin color किया. Okay, then हो गया 25 rupees. Now if we color 2 rupees more, तो 5 plus 2, 7, तो हो गए 27 rupees. Now we need to color 1 rupee more. 28 चाहिए. So if we take 250 paisa coins, right? Let's take 250 paisa coin and then we can color. Right? You can see here this 50 paisa and this 50 paisa. We need to color this also. So 250 paisa makes 1 rupee. So हमने कितना color कर दिया? 28 rupees we have colored. Now see here,
what amount is left, पूछ रहा है ना amount left over. Clear? So I am doing that part here. So now अब कौन कौन सा uncolored part रह गया है? एक 20 रुपीज का नोट, one is of 10 rupees and 25 पैसे. ठीक है? So what we have to do, we need to add this. Like how to add, I'm telling you. This is rupees column, this is paisa column, the way you have done. So let's do that. 10 rupees and पैसे कितने हैं? 25. So let's add it. So this is 25 पैसे and here is decimal, this is 30 rupees. So 30 rupees and 25 पैसा is left. So यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? Rupees 30.25. क्या लिखना है यहाँ पे? 30.25. Clear? So just do that and then move to the next question. There is a, देखो एक और next खिलौना है, it's a toy. So this is of 135 rupees. So we need to color 135. So just see the notes and coin कि हम किसको किसको color कर सकते हैं. So let me choose a different color. सबसे पहले हम 100 रुपीज़ ले सकते हैं. 100 रुपये का नोट हम देंगे. What we are doing actually here, we are seeing कि हमने जब कोई चीज़ हम खरीदने जाते हैं तो हम शॉपकीपर को मेरे पास इतने इतने पैसे अगर है तो हम उसमें से कितना देंगे. ठीक है, ये आपको आना चाहिए. लाइक अगर आपको मम्मी ने भेजा है कि जाओ बेटा ये सामान लेके आओ, तो आपको पता होना चाहिए ना कि आपको कितना कितना नोट देना है और कितना कॉइन देना है जो आपके पास है. सो दैट वी आर डूइंग हियर. ये कितने का है? 135. तो हमने 100 रुपीज़ को कलर किया. जब हमारे पास 100 का नोट है तो वी विल डायरेक्टली गिव 100 रुपीज़. देन वी नीड 35. फॉर 35 देयर इज नो 20 रुपी का नोट. सो व्हाट वी कैन डू, हमारे पास 10 रुपीज़ का नोट है, 1 and 2. 2 10 रुपीज़ के नोट है, दोनों को हम कलर करेंगे. अब हमने कितना दे दिया? 120 दे दिया. वी नीड हाउ मच? 15 मोर. So we have 5 rupee coin and here also 5 rupee coin. So we will color this. 5 plus 5 कितना हो गया? 10. So how much we have colored? We have colored 130 till now. 130 color कर लिया. Now we need 5 rupees more. We have this 2 rupee coin, this 2 rupee coin, that is 4 rupees and 1 is 1 rupee. So 2 plus 2 plus 1 is 5 rupees. So we have to color this. Now whatever is left over, that amount we will be writing here. Right? In the way we have done. Wait, let me finish the coloring part first. So in this way you need to color it. Use pencil color to coloring. Now how much is left? 50 rupee note and 25 paise. Wait, let me show you the calculation here. So 50 rupee note, okay, this is rupees and here we have paise. 50 rupees and how many paise? 25 paise. ठीक है. So 5 plus 5 plus 5 15 हो गए. Carry 1. 2 plus 2 how much? 4 5 6 7 75 पैसे हो गए. और कितना? 50 rupees. So what we have to write here? We need to write rupees 50. What we have to write here? इस blank में क्या लिखना है? Rupees 50.75. Why I am writing here? Because आपको clear दिखे इसलिए. Okay? You have to write on this underline. Now next we have 12 rupees ice cream. So 12 rupees की एक आइसक्रीम ली है. So अब उसको कलर करेंगे. राइट? कलर करने के लिए हमें 12 रुपीज़ देना है शॉपकीपर को. So एक हमने 10 रुपीज़ का नोट कलर किया, तो हमने 10 रुपीज़ का नोट दे दिया. एंड 2 रुपीज़ हमें किस में देना होगा? कॉइन्स में. So 5 रुपीज़ तो नहीं देंगे. We will give 1 rupee coin. Now we need 1 more rupee. कितना चाहिए हमें? 1 more rupee. So 1 rupee के लिए हम 50 पैसे के coins को use करेंगे. Alright, you can see this. Now how much is left? Now calculate that. 1 5 rupees note is left and 3 times 25 पैसा, that means 75 पैसा. So कितना बच गया? 5 rupees 75 पैसे. So यहाँ पे हम लिखेंगे 5 rupees
75 पैसे. Clear? Next, sandwiches of 28 rupees. तो हमें कितना पे करना है? 28 rupees. So for that, if we have 20 rupees की नोट, so we can give 20 rupees directly. सबसे पहले हम क्या देंगे? एक 20 rupees का नोट देंगे शॉपकीपर को, and then we have to give change of 8 rupees. ठीक है? कैसे? एक 5 rupees का कॉइन देके, तो हो गया 25. नाउ 25 के बाद हमें कितना और चाहिए? 1 रुपी नोट. यहाँ पे कॉइन दिया है ना, 1 रुपी कॉइन. सो 26 हो गया. नाउ वी नीड 2 more rupees. सो 1 2 3 4. 4 अगर हम 50 पैसे के कॉइन लेते हैं सो 2 rupees बनेगा. 2 कॉइन मिलके क्या बनता है? 1 रुपी. सो 4 कॉइन विल मेक हाउ मच? 2 rupees. So we got 28 rupees. Now how much is left? That also we need to see. 10 rupees and 25 paisa. You can clearly see here. How much is left? 10 rupees and 25 paise. Clear? Now total money spent अब हमें निकालना है and total amount left over. Okay? कितना खर्चा किया है और कितना बचा है. So हमने खर्च कितना किया है? ये है. दिस वी हैव एक्सपेंडेड, ये हमने एक्सपेंस किया है. एंड क्या बचा है? हमारे पास ये अमाउंट बचे हैं, तो ये हम अलग ऐड करेंगे. टोटल अमाउंट लेफ्ट ओवर एंड कितना उसने एक्सपेंस किया है, कितने का सामान खरीदा, दैट वी नीड टू ऐड. सो लेट्स डू द एडिशन हियर. आई एम गोइंग टू हियर एज वी नीड रफ कॉलम, सो आई एम डूइंग हियर. सो सबसे पहले हम कितना अमाउंट स्पेंट, सबसे पहले हम स्पेंट निकालते हैं यहाँ पे और देन लेफ्ट निकालेंगे यहाँ पे. सो रुपीज़ कितना? 28. देन 135. यू कैन डू टू एडिशन टुगेदर, और चाहो तो सारे एक साथ कर सकते हैं लाइक आई एम डूइंग. वी नीड टू ऐड ऑल दीज. ये सब किस में है? रुपीज़ में है, कुछ पैसे नहीं है. सो नाउ ऐड इट. 8 + 5 + 2 + 8 is here 3. 3 4 5 6 and 8 9, then 2 carry the, then 0 here. 203. We got rupees 203. Got it? So now after that how much is left? तो सबसे पहले क्या था? रुपीज और पैसा बनाएंगे. दैट इज 30 rupees 25 पैसे. देन 50 rupees 75 पैसे. देन 5 rupees 75 paise and 10 rupees 25 paise. We need to add this also. 5 + 5 + 5 + 5 is यहाँ पे 0 हो गया. And then 14 15 16 17 18 यहाँ पे हो गया आपका एक और 0. यहाँ पे कैरी आ गया. 5 + 2 is 7. 3 + 5 + 1 is 9. So rupees 97 rupees हो गए. ठीक है. सो नाउ व्हाट वी हैव टू डू, अब यहाँ पे डबल 0 है तो हम उसको रिमूव कर सकते हैं. अगर 50 पैसे या 25 पैसे आता तो हम वो लिखते. सो व्हाट वी हैव टू डू, वी नीड टू राइट हियर टोटल मनी स्पेंड रुपीज 203. इतना हमने खर्च किया है. एंड टोटल अमाउंट लेफ्ट ओवर कितना बचा है, दैट इज 97 rupees. Got it? Understood? How much she was having and how much she has spent and how much she has left. So it means उसके पास टोटल कितने रुपीस थे. अगर हम इन दोनों को ऐड कर दें तो हमें पता चल जाएगा कि वो कितने रुपीस लेके शॉप पे गई थी. ठीक है. लेट्स डू दैट ऑल्सो. सो वो कितना रुपीज़ लेके गई थी शॉप पे? 203 and 97. 7 + 3 कितना होता है? 10. देन 10. तो दैट मीन्स वो 300 रुपीज़ लेके गई थी शॉप पे ये सारे सामान को खरीदने के लिए. उसके वॉलेट में कितने रुपीज़ थे? 300. जिसमें से उसने खर्च कितने किए, स्पेंड कितने किए? 203. कितना उसने बचा के घर पे लेके आए? 97. Got it? So this was your question number C. Now we need to do question number D. Here you have to do 3 questions of addition. 1 2 3.
and 3 questions are of subtraction. Okay, so you all know that how to do addition and subtraction, right? सबको आता है, मैंने सिखाया था चेक पॉइंट में. So let's do once again. So here 0 plus 5 plus 5 is 5 plus 5 is 10, carry 1. 7 plus 2 9 plus 1 10 12 2 carry 1. अब डेसिमल कहाँ आता है? उसी के जस्ट नीचे, एज आई हैव टोल्ड यू. नाउ 4 प्लस 4 4 4 यहाँ पे 4 प्लस 3 प्लस 1 है ना, तो 4 प्लस 4 हो गया 8. 8 प्लस 6 इज 14, कैरी 1. 8 plus 1 plus 1 8 9 10, right? So here we got rupees 204.20. Got it? So you need to add first these three and then you have to subtract these. Okay, here we have to do add, here we have to do subtract. Now next question is 0 plus 0 plus 0 is 0. 7 plus 0 plus 0 is 7, right? Next यहाँ पे हम क्या पुट करेंगे? Decimal. Then 6 plus 3 is 9. Now 9 plus 1 10. 10 plus 3 13. Carry 1. 1 plus 1 2. What we have got? 239 rupees and 70 पैसे. डेसिमल के बाद जो नंबर्स होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? पैसे. ये हमेशा याद रखना आपको, ठीक है? रुपीस डेसिमल के पहले होते हैं, डेसिमल के बाद जो नंबर्स होते हैं दैट इज पैसे. नेक्स्ट 0 plus 0 plus 0 is 0. 5 plus 5 is 10 plus 5 is 15, carry 1. Next here will be decimal. Okay, now 8 plus 2 plus 1. 8 plus 2 is 10 plus 1 is 11, carry 1. 3 plus 1 4 plus 1 5 6 here. We got here 6. Next here we don't have any borrow, carry, anything, so we just write 4. Now done addition part. Now let's do the subtraction. While doing subtraction you have to be very careful, as if there is 0 you will not write here 5 and 5. That will be wrong, students. You have to take borrow, remember that. Clear? You have to take borrow. Don't directly write the numbers. The mistakes which you usually do, that I am telling you. Now here 0 में से 5 नहीं जाएगा, so what we need to take borrow. किससे लेंगे हम? 6 से. ठीक है, 6 ने borrow दिया, it becomes 5. Now this becomes 10. अब ये 10 से ये बना 9, this becomes 10, then this becomes 9 and this becomes 10. Got it? ऐसे आपको borrow लेना होगा. Okay? Now 10 में से 5 गया 5, 9 में से 5 गया 4. Now decimal we will put here. Now 9 minus 3. 9 में से 3 गया. How much is left? 6. 5 minus 1 is 4. So what we have? Rupees 46.45. Got it? Now here also 0 में से 5 नहीं जाएगा. We need to take borrow. So this becomes 10 and this becomes 1. 10 minus 5 is 5. Now 1 में से 6 तो नहीं जाएगा. So what we have to do? We need to take borrow. So now this becomes 11. अब 11 में से 6 क्या बचेगा? 5. Now here we need to put decimal. 4 minus 3 becomes 1. 3 minus 2 becomes 1. So what we have got? 11 rupees and 55 पैसे. Don't forget कि 0 है, ये रुपीज़ है. नहीं, इसमें भी आप वैसे ही सब्ट्रैक्ट करोगे जैसे आप नॉर्मली सब्ट्रैक्शन करते हो. क्लियर? Next here also we need to take borrow. So this becomes 10 and this becomes 7. 10 minus 5 is 5. 7 minus 7 is 0. Decimal. 3 minus 3, 0. 7 minus 5, 2. And we got rupees 20 and 5 paise. We will not call it 50 paise. This is 5 paise. Okay? So this was your today's work of bookwork. And as a homework, if you want, you can do question A and B in the book. Okay? Alright students, so this was your today's work, and if you want you can do question A and B for practice. Now, I am giving you one more activity as a homework. This you need to do by your own.
It is on page number 153. You will see beyond the chapter. Okay, see beyond the chapter and do by your own. It's very easy. Here it is written know your money. यहाँ पे आपको 100 रुपीज़, 50 रुपीज़ एंड 10 रुपीज़ के कुछ नोट्स आपको लेने हैं, लाइक 1 2 3 4 5 6 यहाँ पे, ठीक है, आपको 2 3 नोट्स लेने हैं एंड यू नीड टू जस्ट राइट डाउन देयर, लाइक एक 100 रुपीज़ का नोट चाहिए आपको, एक 50 रुपीज़ का एंड एक 10 रुपीज़ का, एंड व्हाट इन्फॉर्मेशन यू हैव टू राइट हियर, आई एम टेलिंग यू, कलर ऑफ द नोट, ठीक है, तीनों के कलर किस कलर के हैं, लैंग्वेज ऑन द नोट, कौन सी लैंग्वेज लिखी है, देन व्हाट इज रिटन, उस पर क्या लिखा है, स्पेशल नंबर एक होता है, स्पेशल नंबर आपको यहाँ पे मेंशन करना है, हुज सिग्नेचर, किसका सिग्नेचर है, दैट यू नीड टू राइट, एंड हुज पिक्चर, किसकी फोटो वहाँ पे प्रिंट है, so that you need to write down. Do this beyond the chapter as a activity or as a homework. Okay, you need to do page 153 as a homework. It's an activity. You need 3 notes, that is, one is your 50 rupees note, 100 rupees and 20 rupees, or 10 rupees, it's there, yes, 150 and 10. Take from your parents, just note it down and then return it back. Okay, don't purchase anything. All right, so bye bye, take care, and tomorrow we are going to do the word problem. So bye, take care.